Si no hubierais dejado que se apagara la fogata, nos habrían visto. Estábamos cazando. Cazando cerdos. Pero eso no era lo que tenías que hacer. No nos han visto por tu culpa. Ya estoy harto. Ni mi banda ni yo tenemos por qué aguantarte. ¿Tu banda? ¿Eso qué quiere decir? Quiere decir, coronel, que si sabes lo que te conviene tendrás que dejar de dar órdenes. ¡Basta ya! Estoy hasta las narices. Haré un campamento para mis cazadores y todo el que quiera unirse a mí. ¡Bien! Jack, eso es una locura. Debemos seguir juntos. Vamos, ¿qué contestas? Olvídame de una vez. Y tú también, gorda. Vamos, chicos, larguémonos del jardín de infancia.